the best, the most invincible in the world. Jangan bimbang, laju terus. Tengok-tengok berlanggar dengan iceberg. Kapal hampir tenggelam. Bila kapal hampir tenggelam, dek atas untuk keluarga dan orang-orang dan saudara kaya disiapkan boat bailout, diselamatkan. Yang bawah ini yang bercacar-cacar tenggelamlah dalam laut. Ini ibarat penting dalam cerita Titanic. Sama ekonomi. Sebab itu bila kita urus ekonomi ya, harus konservatif. Bila ada berontakan, bila timbul kemalangan besar, yang berlaku begitu. Kebetulan masa itu sudah tengok Leonardo DiCaprio pun tenggelam sama. Kate Winslet sama. Kate Winslet pada masa itu terlalu besar, terlalu sehat. Kalau dikurus sikit boleh selamat dua orang. Itu sudah. Tapi yang saya nak cerita pasal ini, saya melawat ke sebuah negara jiran kerana mereka banyak minta bantuan kita. Kemudian saya kata, Pak, sempat nonton itu Titanic? Oh, enggak sempat, Pak. Ini terlalu banyak. Saya kata, mau relax tonton sebab cerita ini, Titanic ini berdasarkan cerita sejarah. Dia kata, buat apa nonton Titanic? Saya kok dalam Titanic sekarang? Saya bilang kepada Pak Presiden, Bapak, jangan laju, ini fundamental kita lemah. Bapak bilang, jangan, ini kan negara hebat, kita maju terus. Lepas bilang, yang diselamatkan anak dengan keluarga presiden. Yang bawah ini kebuluran. Itu menimbulkan rusuhan dan sebagainya. Sebab itu dia caution, peringatan itu ialah tentang bisnis. Dan ini ada kaitan dengan apa yang kita kaitkan dari segi yang lebih luas sebagai akhlak. Saya lebih memilih istilah akhlak ini. Walaupun etika digunakan secara umum, karena akhlak itu lebih mencakupi kekuatan yang berdasarkan dari segi akidah dan akhlaknya, dan yang mencernakan dari kekuatan keyakinan kita. Ini bukan teori konvensional dari kitab pengurusan baru. Ia tercerna dari keyakinan akidah kita, sehingga harus membentuk akhlak sedemikian. Merompak, mencuri, mengenai orang, menzalimi orang itu haram dan salah. Dan bukan sama ada kita menang dalam pilihan raya atau kalah, naik pangkat atau turun pangkat, kaya atau miskin. Prinsipnya itu apa yang disebut justifiable moral principle. Dia tidak boleh berubah. Dan justifiable moral principle itu juga dikupas oleh pemikir Jepun namanya Toshiko Izutsu. Dia kata, kalau kita guna moral principle, dia tidak berguna. Buat apa yang dianggap salah, curi 1000 tahun dulu, curi sekarang juga salah. Menzalimi orang 1000 tahun dulu, sekarang pun zalim. Dia tidak boleh berubah. Kalau berubah, apa yang disebut oleh Muhammad Nasir, pemikir dan pemimpin Islam Indonesia, Bapak Muhammad Nasir, pemimpin Masyumi, dia pernah kata, ini permissiveness dari sudut moral yang bertentangan dengan pegangan akhlak. Pegangan akhlak ini, apa yang disebut mungkar, maksiat, dia tak berubah ikut zaman. Dia umpamanya mungkar kalau dibuat oleh orang besar, lepas. Mungkar dibuat oleh orang kecil, ditangkap. Umpamanya dia tidak boleh begitu. Dia tidak relatif. Pegawai rendah ambil uang, namanya corruption. Menteri namanya commission. Itu bukan morally justifiable principle. Ini bukan saya bicara soal Malaysia, saya bicara soal perkhidmatan awam secara keseluruhannya. Sebab itu Muhammad Nasir menyebut, jangan kita permissiveness. Maknanya rasuah, okey. Saya bimbang ada orang buat penelitian, buat kaji selidik,
di universiti tempatnya. Apa pandangan mahasiswa-mahasiswi tentang rasuah? Ada yang menjawab, Allah, Melayu ada rasuah tidak kayak apa dah salah. Ada seorang yang jawab, asyik tu nak tangkap pegawai Melayu, menteri Melayu. Tangkaplah Cina rasuah, India rasuah sama. Jadi dia tidak morally justifiable principle. Ini yang disebut oleh Muhammad Natsir sebagai permissiveness. Dia boleh bagi alasan. Ya. Dia bagi alasan. Rasuah boleh, tipu boleh, tanah yang bukan milik dia boleh ambil. Ya. Negara disebut hak hukum boleh dicemari. Media boleh jadikan bahan fitnah untuk menipu dan menutup ikut sewenang-wenangnya. Dia tidak ada prinsip akhlak yang disebut makarim al-akhlak dalam pribadi Rasulullah SAW yang berteraskan kepada prinsip Al-Quran. Kerana bila ditanya akhlak Rasulullah itu khulqul Quran, nak tengok akhlak Rasulullah, maka pembacaan Al-Quran itu ada kaitannya. Kalau kita baca Quran, kita merendahkan darjat hidup manusia. Jadi sudah yang hormat sekalian, simpulannya, yang bijaksana kalau benar berilmu tidak keliru, yang berakhlak dihantam, dihina, dijiji, diterajam. Yang berakhlak tidak gundah gulana, yang berani walam yakhsha illallah, dia yakin maka dia tidak takut dan tidak mudah gentar melainkan kepada Allah. Dalam istilah Confucius dia kata to the heavens. Yang saya sebut ini kutipan Confucius. Yang bijaksana berilmu tidak keliru, yang berakhlak tidak gundah gulana, yang berani tidak gentar. Yang kita hidupkan di kalangan kita ialah bentuk perkhidmatan awam yang lebih baik. Datuk Seri Muhammad Nizam Besar menyebut tentang pelbagai usaha, pelbagai program dan masalah yang dibuat puluhan tahun dan banyak yang punya kekuatan dari segi kerangka pemikiran, tetapi isunya itu itqan fil amal itu yang menjadi. Saya bernasib baik dan di antara lain setelah diberikan peluang pendedahan yang baik di kementerian-kementerian, saya mula menjadi menteri tatkala ketua seusaha negaranya bernama Tan Sri Hashim Aman, seorang pentadbir yang hebat, sosoknya cukup sederhana, bicaranya lembut dan sopan, tetapi prinsipnya cukup tegas. Tidak mau ambil satu inci tanah yang bukan haknya. Dan saya bernasib baik karena diberikan peluang kepada saya dan pendedahan, karena saya memilih untuk mendengar nasihatnya. Dan cepat saya belajar tentang kaedah perkhidmatan langsung dari beliau. Ketua Suku Negara menjadi setiausaha pada kabinet, dan seperti mana lazimnya pegawai kerajaan itu harus taat kepada kerajaan yang memerintah. Tetapi beliau punya harga diri.